Assalamu alaikum. Mbe mo be kontonna. Mbe Gambenol kontonna, nil be sirin Gambia banko kono, anin nil be sirin Gambia banko bantala. Murunta nan kiten ke doron pour kana ken na bi kibarol di Alla, anin na wurara kibarol. April karo, a tili 13, sanwo 2022. Kon ka ke ɲamin doron, nke dun Gambia banko kono, nka jibe saferi feŋol yenin safe, nka karan ke bo tubabu kaŋo to, kana ka satale jang anin Mandinka kaŋo kono. Bi nin be sirin programme kunto, a ba jibe la kaytol bala, amina ba dante lale jang anin Mandinka kaŋo kono, nta lon Alla kibar dila Abdul Aziz. Bari jannin be dunna kibarol faŋo kono, nsa folo kibarol kuŋo to. Bi kibarol kuŋo to, ali be nin moyla, ali ye a lon nin karo April kabira ye tili 9 soto. Gambenol fintita kata ke karte ta ka jolon. A be Gambia la constitution o to, wala Gambia la kitabo buko to, wala pour député, i si ta i fanan ye finti, ye karte ta ya jolo ye, pour nin sanji lulo nin mina, i fanan se dunno député la buŋo kono. Mba fola lele nin dunta kibarol faŋo kono, patiyol nin lota, i la siraŋol, i la diŋol ni ye a lon ko ye londi, pour i se dun député la buŋo kono, momo ye mun siran ne soto, nin dunta kibarol faŋo kono, mba kibaro dila lale. A keta breaking news ti, breaking news wolon ko ni ye a lon ko, a sotota la katita, a keta teren teren kuwo ti. Kabirin safero fintita nan State House. State House wolon dulati ni ye a lon ko mansa kebe sirin jele, a Banjun sate kono, wo korda kumarin ba, ko a be damin tem, His Excellency buɲa ba he, Mister Adama Barrow, Gambia la president o, a ye tombondiro ke moolu la. Bari nin dunta kibaro faŋo kono, wo moolu mu moo jumal le ti, ni ye a lon ko banko president o, a ye tombon pour i si ta député la buŋo kono, nin dunta kibarol faŋo kono, mba kibaro dila la. His Excellency, Gambia la president o, Mister Adama Barrow, buɲa baye. A fanan kabirin nin karte fayo ko be tambita, a fintita ke diyamu. Ate banko president o, a ye mun kumal le fo, nin dunta kibarol faŋo kono, banko president o ye kumol nin fo, dandalaro to, anin ke molta ke tentu, nin dunta kibarol faŋo kono, mba kibaro dila lale. ECOWAS, itel mu bunda le ti, bunda ni ye a lon ko Afrika satel kono, i ke la kuwol ta i ke korosi. I fanan ta diyamu ta le, nin Gambia la karte fayo keɲa la. A bari ECOWAS i la diyamu la, a ye mun kumal le fo dandalaro to, anin ke molta ke tentu fanan, nin dunta kibarol faŋo kono, ECOWAS kumo nin fo, nin dunta kibarol faŋo kono, mba kibaro dila la. France banko kan, i fanan tata karte fayo la le, bari i la karte fayo a man timma, ya londi. Adu ɲanta murunna kiten ke, kata ke karte ta ka fay. Mina tina France ye karte fayo ɲinta ya londi, adu mina tina i be murunna kiten ke, kata ke karte ta ka fay kiten ke, nin dunta kibarol faŋo kono. Ko nin be kata France, mba kibaro dila lale. Smith, ate mu American wo le ti, a ke fimo le dada, anin a ke fimo le ke. Fapureta mu théâtre la fanan ti. I ko Oscar, i ko ya bondi la kuwo to feren, feren, feren. Ate Smith a ye mun kule ke, nin dunta kibaro faŋo kono, mina tinna, ye nin kuluro ta, ka la kan, nin dunta kibaro faŋo kono, mba kibaro dila lale. Nin mu bala boɲo kuwo le ti, bala boɲo ni ye a lon ko, nin duniya be kata danfo, i ko Gambian o bita je, a bita kata banko kan. Gambian juma lon, mina la do kuwo ti, bari nin dunta kibaro faŋo kono, nin Gambian o ni ye a lon ko a ɲanta tala nin duniya be kata danfo to, kata banko kan, nin dunta kibaro faŋo kono, mba kibaro dila lale. Bi ŋa nin kibaro le soto ni ye a lon ko, ŋe bondi kayitol bala, ke bo Gambia banko kono anin bantala. Bari jannin be tenten na bi kibarol la, anin na wurara kibarol, nse dahandiro ta, me murunna nan ne kiten ke, ke tenten na kibarol la, anin na wurara kibarol. Nsa murun nan ke tenten na bi kibarol la, anin na wurara kibarol. Mbal hakilo bulandi kan, albe wan Gambia le lamoy kan, me sirin jamani banko kono munci. Gambenol fintita kata ke quartier ta ka jolon, nin karo April kabray tili 9 soto. Gambenol fintita kata ke quartier ta ka jolon. Abe Gambia la kitabo bukoto, woronti constitution. Ni alon ko, i ɲanta fintilale e quartier ta ya fay député liye. Pour i fanan sita nin sanji lulo nin mina, pour i fanan i sita i sila dokuwo ke no. Gambenol fintita yewo quartier fayo le ke. Ye quartier ta ya fay, patiyel lota ni alon ko ye pati dingol londi. O pati dingol fanan ni alon ko momo ye siranwo nin soto, ni alon ko ye ɲanta tala député la bungo kono, mina nga dun kibarol kono, nga na nga o kibaro diyalla. NPP 2017, ital iman lono nun, iman londiro ke, ni alon ko pour pati dingola. Pour ni alon ko a ɲanta lola nun, 2017, kata ke duye député la bungo to, o wato NPP man soto. Bari 2022, NPP ye londiro ke la député la, kabri ye londiro ke, ye sotoro ke, siran 19 la, ni alon ko wolle bita, kata ke duye je NPP toya la, kata député la bungo to. UDP 2017, ye londiro ke député la, kabri ye londiro ke, ye sotoro ke, quartier to, ni alon ko siran to, a bita député la bungo to, 2017, siran 31. Nin 2022, UDP, i ko ye londiro ke la kitan kele, kabri ye londiro ke, nin 2022, i la député la, nin 2022, i la député la, ye sotoro ke, UDP, siran wala, siran 15. I ko ni a korosi saje doron, UDP fota, siran 16 la. 2017, independent, wolon ni alon ko itel, i man tara dulato, i ke tara lori fanne, i man tara pati koma. I ko kabri ye londiro ke 2017, ye sotoro ke siran kilinne la. I ko nin 2022, kabri independent, wala itel man tara dulato, i be fanne. I ko kabri ye londiro ke, jamale lota ji, bari ye sotoro ke siran 12 la. I ko 2017, APRC, i ko i fanan ye londiro ke, kabri ye londiro ke, ye siran lulu le soto. I ko nin 2022, APRC, kabri ye londiro ke, ye siran fula le soto, i futa siran saba la. NRP, i ko 2017, i fana ye londiro ke lale, i ko kabri ye londiro ke, 2017, NRP, i ko ye siran lulu le soto. I ko nin 2022, NRP, kabri ye londiro ke, i ko ye siran nani le soto, i futa siran kelin na. 2017, PDOIS, i ko i fana ye londiro ke le, i ko bari kabri ye londiro ke, ye siran nani le soto. I ko nin 2022, PDOIS, ye londiro ke le, bari kabri ye londiro ke, ye siran fula le soto, i futa siran fula la. 2017, GDC, i fana ye londiro ke le, kabri ye londiro ke, GDC, 2017, ye siran lulu le soto. Nin 2022, GDC, kitenke, ye londiro ke, bari kabri ye londiro ke, nin 2022, i ko GDC, i futa siran la, siran be la le, i man fen soto, nin 2022. PPP, i ko i fana ye londiro ke le, 2017, kabri ye londiro ke 2017, i ko ye siran fula le soto. Nin 2022, PPP, i ko ye londiro ke le kitenke, bari i fana kabri ye londiro ke, i ko ye fote la siran be la le, i man siran soto. CA, Citizen Alliance, Ismaila Ceesay, ate le la ɲaton koti. Ate 2017, a man londiro ke. I ko bari nin 2022, a ye londiro ke le, a la député la, a ye député londi pour a fanan, a se député ki, pour i ta député la bungo to. I ko bari kabri nin CA, Citizen Alliance, ye londiro ke, i ko ite fanan, i man siran soto, i futa le, i man fen soto, ni alon ko député to, nin bita député la bungo to. Mai Fatty, 2017, i ka fana man londiro ke le, i ko bari nin 2022, ate Mai Fatty, i ka fana lota a futa. I ka la parti GMC, i fana ye londiro ke le, bari i ko itel fanan, i man fen soto, i man mo soto, ni alon ko, wala bita siran woro, kata député la bungo to. Nin aramiso nin kana, nin karo na ye tili 14 soto, i ko député ɲanta tala député la bungo to, pour kata ke la kayitol ta ka dundi député la bungo kono, ani nin député kutol kata ke la do kota ka folo député la bungo to, kayito ya safe. Nan bota je, nin keta kuti ni alon ko a keta breaking news leti. Breaking news walon koti ko ni alon ko A keta teren teren kuwole ti, a dun mol me yilla la, a kuwotata, a jurumata, a sotota. A safero fintita State House. State House wala buŋo ti, buŋo ni ya lon ko, mansa kebe ta, a be sirin jele to, a be Banjul sate kono, o korda kumarin ba ni ya lon ko, a be Banjul sate le kono. Ye safero ke ko, banko president, His Excellency Bunya Baye, a la sembo to, ay sembo nin soto, ke wa a la sembo to. I kay tombondiro ke, tombondiro ni ya lon ko, Fabakary Tombong Jatta. I ka be damin ten, speaker, wala diyamu lati, i ko a tele be kala ɲaton koti, député la buŋo to, ate Fabakary Tombong Jatta. I ko nin be tarla bulala te noma, ni ya lon ko, a tele be kala a la député ti, i ko wolon Sidi Njay ti. A tombonta fanan ni ya lon ko, i ko Fatoumata Jawara lon, ate a lota nun, kabra lota, tallindin, nin député carte fayo to. I ko bari a fotal le, a boyital. Bari, president la sembo to, i ka nata ke tombondiro ke, ate Fatoumata Jawara la, ka ta kiten ke, pour ay dun député la buŋo to, kayito ya safi. Ate Fatoumata Jawara, a be murun na kiten ke, ke dun député la buŋo to, kayito ya safi. Nin bata je, nin carte fayo kabra kuwo be tambita. His Excellency Bunya Baye, Gambia la president no Mister Adama Barrow. I ko a fintita kana ke Gambenol ta ke tentu bake bake. Ye kulwo nin ke, a nin ke finti ke carte ta ka fay nin sunkaro kono, a nin ke carte ta ka fay kulwo kono, a nin horomo kono. Kuman ki je ni ya lon ko, a mu kule ti ni ya lon ko, horomante ya lon. Banko president no ay Gambenol be tentu, ay mol tentu fana mol ni ya lon ko walla lota, i keta mol ti mol ni ya lon ko i be tala député la buŋo kono, i gagneta wala i la carte keso siyata, i bita député la buŋo kono, ay tentu. Mol ni ya lon ko fana i futa, ay tentu. A ko nin non démocratie ti, démocratie wolon kuti ni ya lon ko, i ke tari fanne bulu, kuku diyate ya ke, kuku diyate ya fo, adu ya be ke nin kulwo kono. Ate banko president no, ay fani tiyel fanan tentu bake bake, wolon polisol ti, ke ta ke tentu na fani sitilal, ke tentu ye kata kuwol nin beke, pour ka je ko Sonko, anin kelo, anin fa, anin horomantaya, fen fen namu kayro ti doron, anin tenkuŋo, a beta Gambia la nin carte fayo kono, a beta tawo ɲam. Banko president no, a continue ta kayito ya safe, ay tenturo fanan kele, ay IEC tentu. IEC, itol lom bunda ti, bunda ni ya lon ko, nin carte fayo, nin beke ka Gambia banko kono, itol lom martala. Banko president no, ay tentu IEC fanan, ila doku kendo la, ani la tiliŋo la, ke nin carte fayo beta, ka beke tiliŋo kono. Banko president no ya fo. Kayito continue ta ke safero ke. A ko banko president no a duwata Gambianol be, a duwata mo be ke, mo be tentu. Ke duwa Gambia ye, ko almi Ala ye Gambia tanka fitino la, adun almi Ala ye lo Gambia ye, banko president no ya fo. Kayito ya safe. Nze continue hani sayen na bi kibarol la, anin na wurara kibarol. Mbal hakilo bulandi kan, albe wan Gambia le la moy kan, mbe sirin jamane banko kono muncin. ECOWAS, itol lom bunda ti, bunda ni ya lon ko, itol lom marata nin Afrika satel la, i ka korosiro ke je bake bake, ka je Afrika banko pour kayro sabati je. ECOWAS, itol la fanan nata Gambia banko kono le, nin carte fay watu. I nata ke carte fayo ɲin ta ka korosi. I diyamuta, i Gambianol ta ke tentu, fapureta kabrin tenturo tambita fanan, i dandalaro ke. I dandalaro ke, Afrika satel la, Afrika satel ko, i se taro ke, i sa karam bake bake, Gambia la carte fayo keɲa a kata ɲami. I ko Gambia la carte fayo, i ko kuluwo bije adun a tilinta. I ko woto a ɲanta kalale, Afrika satel, ye a ta, ya karan, Gambia la carte fayo, a keɲa kata ɲami. I ko nin carte fayo nin kata Gambia banko kono, ke bo December 4th, kana fo ni 9 April, i ka carte fayo be kata tiliŋo kono. I ko ye IEC ta, IEC, itol lom bunda ti, bunda ni ya lon ko, itol lom marta Gambia la carte fayo keɲa la. ECOWAS, ye tentu bake bake, ye lo nin ke, ani ye tiliŋo nin ke, ke bo 4th of December, a carte fayo to, kana fo 9 of April, ke tentu. ECOWAS continue ta, ke duwa Gambianol be, ka fo ye kuwo nin ke ten, ani na fani sitilal wolon polisol de, ye tenkuŋo nin ke, ani ye tanko nin ta ya sabatindi nin carte fayo be kono. ECOWAS ya fo, kayito ya safi. Nse dahandiro ta, mbe murunna nan ne kiten ke, ke tenten na bi kibarol la, anin na wurara kibarol. Semburu nan ke tenten na bi kibaru la anin na wurada kibaru. Nsa finti Gambia banko kono, nga ta fo Gambia bantal. France fanan karte fayo keta je. Kabrin karte fayo keta je, a karte fayo aman timma. Kato mansa ke nin be sirin a ɲanta karte nin soto la. Pour ay si ay ke mansa ke te keten ke, i ko ama wo soto. Ay sotoro ke nin ke motolon a si dulato, ay muwan nin sele soto. Nin ba noma ni alon ko musolon, adun i ka meta noma bake bake pour ay mansa ya soto. I ka ta fana natara ke motolon, ay muwan anin sabale soto percentage. I ko ate nin muso ɲin, i ka la kuwo koleyata bake bake. I ko dun a keta moti moni yalon ko a man lafi luntaŋol la kuwo la anin mofiŋol la kuwo la. I ko a be damin ten, a kabrin karte fayo keta France banko kan. Ko be ni yalon ko a ɲanta makoyro kelanu pour président no, pour ay sino kiten ke i ka dasatale. I ko wala tinna France a be damin ten, i be murun na kiten ke, nin lokun fulo nin kana pour kata i ka foni second round, ka murundi kiten ke, ka ke kiten ke karte fayo to, pour kata ke karte ta ka fay. I ko wala be kala France banko kan, wala tinna karte fayo nin keta nu ya londi, kato président no kabrin karte fayo keta, a ɲanta nin soto la pour karte ke soto, pour ay lono ay ke président no kitende i ka dasatale. I be murun na kiten ke France banko kan, kata nin lokun fulo nin kana pour kata ke karte ta ka jolo. Kayto ya safi. Nga ta fo America, Smith. Smith ate mu théâtre laleti. Ate ke théâtre wole ke, ate ya ta ya ban holon, ya bundi feren feren, ate sotolano, ata sotolano kiten ke, pour ay kafu Oscar, ka kafu ila kuwol kono. Oscar, i be ku kuta doron, ate kafu la ji. Oscar, ite lon multini yalon ko, wala ite lon jatoti, wala ite lon kafoti, kafoni yalon ko, ite le marata nin film kuwol la, wala nin théâtre kuwo. Kabrin ate, Smith, i kabri be Oscar di kam moolu la, moolu ye a lon ko a to mu Chris le ti, a be lorin a ke, a tele ke moolu kili pour ye na ni ɲara ɲara feŋolu pour ye a di moo la. Fe ye a to, a ye kumoo fo ni ye a lon ko, a fo niŋ Smith la musoo le ye. A fo Smith a ma wo fe ya kuwo tano, a tata a be sirin damin, a wulita je a tamata, ka taa ke Chris tara a be lorin damin. A ta a ye a tuloo buŋ kenda ke, kabira a ye a tuloo buŋ, ate Chris a maŋ feŋ fo, i ko kuluwo kono, ate Smith, a ye niŋ ta, a horomanta ya ka tuloo buŋ. Bari Chris, ate maŋ feŋ fo a loota, a jiibe, a jeleta, aduŋ ate Smith a ye niŋ ke teŋ, kabira ba ka kaŋ, ate Amerika banko kono, kunu kunu kumbal be sirin nuŋ je. Ate Smith faŋo mu kunu kumbale ti, aniŋ a ye niŋ fanaŋ tuloo buŋ, wo fanaŋ mu kunu kumbale ti. Fafareta Oscar, i naata, i fintita, i ye la diyaamol ke, i ye la siyol ke, i ye a ta ate Smith, i ko fereŋ fereŋ sanji 10, ate kafu la kiten ke i la kuwolu to. Feŋ feŋ mu Oscar kuwo ti doroŋ, aniŋ niŋ film kuwolu to, aniŋ niŋ Hollywood kuwolu to, i ko i ye a bondi a kuwo bee to le, i kuluro ta ka a la kaŋ sanji 10, ate Smith, ate ke la, ate kafu la kuwo ɲiŋ to. Kaatu i ka a ye kuwo niŋ ke teŋ, a ye kulubaliyaa le ke, a ye horomantayaa le ke, a ye buɲantayaa le ke, ka taa kunu kumbaalu be siiriŋ, ka taa ke Kirista ka a tuloo buŋ, kayito ye a safe. N si na ŋa na kibaari labaŋo di a la, niŋ i ye a loŋ ko wo be ke la bala boɲo kuwo le ti. Gambia, Gambia no niŋ i ye a loŋ ko a mu refali le ti. Refali wo loŋ niŋ i ye a loŋ ko niŋ kata danfo be keriŋ, ate le ke tara kato ka keno ɲiŋ to, a ke feteŋo ta, a ka a fee, a ka a fee pour kata danfulaalu, i si kato ta ye a danfu, aniŋ soobeyaa kono, aniŋ tiliŋo kono. Niŋ a dunta, pour a si a fee fo a dunta le, fo a maŋ duŋ. I ka ate Papa Gassama. I ko a fele a kafuta moolu la, moolu niŋ i ye a loŋ ko, Afrika bankoolu kaŋ, moo seyi niŋ i ye a loŋ ko i fanaŋ mu refali le ti, i ɲanta taa la kata banko kaŋ. Kata banko kaŋ, kari dantaŋ doroŋ, niŋ duniyaa bee kata danfo, i be a ke la jee. Ate Papa Gassama, a keta Gambiano ti, aduŋ a keta refali ti, refali niŋ i ye a loŋ ko, refali kende baa loŋ niŋ i ye a loŋ ko, i ye a la kuwo taa, i ye a suutee baake baake, ko niŋ a be ka keno ɲiŋ to, kata danfu keno to, a ke feŋ feŋ fee, feetaŋo to, pour kata danfo ɲiŋ kono, i ka a ke tiliŋ ne. I ye a taa ate Papa Gassama, a bi taa kata banko kaŋ. A keta kuu ti kuu niŋ i ye a loŋ ko, ate Papa Gassama, a be Gambia la bandeero taa la, a be a bondi la Gambia banko kono, a be a samba la, a be Gambia too samba la, fo kata banko kaŋ, niŋ duniyaa bee kata danfo to, kayito ye a safi. Bii ŋa niŋ kibaarolu le soto, kibaarolu niŋ i ye a loŋ ko, ŋa i bondi kayitolu bala, ke bo Gambia banko kono, aniŋ Gambia bantala. N be duwa la moo bee ye, An be duwa la Gambienolu be, nin be Gambia banko kono, anin nin be Gambia bantala. Anin nin karte fayo nin kata ten 9 of April, wala nin April karo kabra i tili 9 soto. Gambienolu nin be fintita i tata karte fay. N be duwa le be, n ba fo le i be ko ala baraka, ala baraka bake bake, Alla kato la. Anin député ni a lon ko ye londi, ni a lon ko i ɲanta la député buŋo kono. Almi la nin gaɲo, ye gaɲe nin keten, anin karte fayo to, almi a ye wati. A keta pati pati ti doron, n be duwa le pati duŋol be, n be duwa le député be, ni ya be kuwo korosi, ya be jibe doron, i si na je doron, a be mu Gambian diŋol le ti, adun i be kuku kata kan, adun i be kuku ke kan nin kuwo kono doron, a mu Gambia di ya le ti, anin a mu Gambia ya le ti. Woto n be duwa la mo be, mo man fo jang, n be mu Gambian diŋol le ti, nin ya soto, ye Gambian di ya le ɲini, nin fota fanan, ye Gambian di ya le ɲini nun, adun a be damin jang mo man fo. N be duwa la mol ni a lon ko ye sotoro ke, almi la dokuwo, i bi ta député la buŋo kono, almi a ye sone ye fe, ye dokuwo ke, dokuwo ya ke tiliŋo kono. Mol nin fanan fota, i se dankene ya Alla la, duniya kuwol be tenne. Woto, n be nin na fo la non fanan na duwa to, ni munu wan Gambia le ti, n be sirin jamani banko kono muncin. Bi nin be sirin programme kunto, a ba jibe la kayitol bala, a ba be doku la, a ba jibe la masiŋo fanan bala, a be masiŋo tala a ba dokundi la, a ba kila foɲo kono, a bi ta fo Gambia banko kono, n tolon Alla kibar di la, Abdul Aziz. N ba fo la mo be ko, ala baraka, Alla lamuyiro la, fo wati koten. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.